Ya, zao zala izy Tsembava. Atsika ake zegny hagnano fety. Ya, avy zegny fety tonga ke iravoravo Ya, nandalo takeo anniversaire, mariage ner madamo. Anay roa. De nandalo koa zegny Pâques, ya ke Pentecôte 26. Ko tsika zao zegny misy izy nare. Ya ke banane ne Christmas to. Ke iarkiravo atsika vo angatagna atsika to zegny utravelo. Ke manologna zegny misy raha hely tsy foagna to niarantsika diagiaga betsabetra. Kazo raiky itinjary ihôry zay. De mbola magnarakaraka zay. Rasarasana tsy koragny, tsy hoe tena mipera loatra fô ela rehefa manambola, betsa raha koragny aketo. Misy mofo to ataontsika tsakitsaky. To zegny. Akevo? Mofo menaka fangaro betsabetra. Niany koa ne venary manambola. Azo miromo Izy ny tsakitsakintsika ke samby asambotra amitsika jiaby fetintsika vo oela velogna be. Yawo! Wa we. Samangalaby fo. Oela velogna be. Bene baba, San Calorano, Tandrieni se baka. Kotonga nile almara bravo, Fanyawa chike tongan pete. Anniversera iwo na mariage, Fanyawa chike tongan pete. Na banalewo Fadawa chike tongan pete. Na alupaka iwo na Pentecote Rabawa chike tongan pete. Vetrenela zenchati versise Fadawa chike tongan pete. Tongan pete. Kotonga nile almara bravo, Fanyawa chike tongan pete. Anniversera iwo na mariage, Fanyawa chike tongan pete. Na Christmas iwo na banalewo, Fanyawa chike tongan pete. Na alupaka iwo na Pentecote, Rabawa chike tongan pete. Vetrenela zenchati versise Fadawa chike tongan pete.
Asaman. Mofo malo. Tira nofe, mofo. Asaman. Azala. Majid tatara tie. Tony. Asala.